Ghulâ bân sampèyan mon ghi' sehat, sehat èpanyarè pèssè, jhâ'-ngajhâ. Mon ghi' sehat, sehat èpanyarè pèssè. Kèng pon andi' pèssè, pèssèna èpanyarè sehat. Ta' bi' nèkana manossa nèka, mon ghi' sehat, sehat èpanyarè. Kapan andi' pèssè, pèssèna èpanyarè sehat. Jhâ' jhâ-ngajhâ, Ka', jhâ' jhâ-ngajhâ. Alako, alako, bânnya'na istirahat, istirahat. "Wa'ti kulla dzi haqqin haqqah." Tiap bhârâng nèka andi' hak, hak bâgi. Mon bâjâna tèdung, tèdung. Mon bâjâna ngantok, jhâ' ngangghuy vitamin, asarèn ghâllu. Jhâ' jhâ-ngajhâ. Bâdâ kan tor-kadhâng orèng terro ta' tèdungnga marghâna lako lembur, akhèrra karaddhing dhing napa ènom sadhâjâ, akhèrra bhinar polè. Èngghi mangkèn bhâdhân sehat, tapi dalam jangka panjang iku akan menghancurkan. Dalam jangka yang lama nèka mabudhu. Mangkana, dân ghulâ hadirin, kan mènoman nèka sampè' mangkèn lo' patè cè' anona. Ghulâ nèka berangkat dâri pagi nèka molaè pokol 8 istiwa sampè' kol 2, kol 3 malem, bân arè. Ta' lesso, lesso kèng èjâ-kajâ. Wong tèmonna bâdâ ngonjhâng, ri'-bâri' adâ' ngonjhâng nga'-nganga'an ka sabun. Lesso. Bi' orèng ètanya'aghi ghulâ, "La Tad Holil, sampèyan fisikka mè' kowat, bân arè kol 8 sampè' kol 3, kol 8. Bân arè ta' bu-ambu berangkat, pagi ghi' nemmonè tamoy. Ajhâmo napa sampèyan?" Duwâ' ghulâ karo. Nomer sèttong, ajhâmo bhântal. Tèdung. Ghulâ pan dâpa' ka mobil ngèddhâ, Ka'. Morebbu mèrèng. Ontong dhâddhi rèng nè'-kènè' nga' nèka. Eppas, kapan tèdung mèrèng langghâna bhântal, to'ot, langsung eppas ghulâ. Oh, jhâ' hahaha, Bu.